Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kupeugöt saboh video, wah. Nyoe nyang terakhir kali kupeugöt video terkait penambahan peuet boh batalion di Aceh nyang disetujui lé na lah oknum saboh kon, oknum teungku dayah, teungku pimpinan pesantren geupeugah droe nyang tinggai di Seunudon. Alheuh nyan na sidroe teuk nyang di peue nan kheun, nyang di Geudong nyan, sang Geudong. Keu teungku nyan, alheuh nyan keu Bupati Pidie Jaya. Nyang ie boh Jawa haram jadah, taeuet gulong, neudeungoe kèe peugah inoe. Meunyoe memang droeneuh setuju kon untuk peugöt peuet boh batalion di Aceh, neuyue selesaikan kasus pelanggaran HAM ilèe di Aceh. Dan terkhusus keu droeneuh teungku dayah nyang di Seunudon nyan, ha? Keu teungku dayah lén pap, ié kréh asèe nyan, meunoe keu teungku dayah. Ilôn hai kuat peugah haba nyan ni. Hana kujak beuet ilôn. Tapi daripada droeneuh nyang munafik keu lé ngon gara-gara péng, ngon gara-gara asai tugok neupeugah mama nyan na, lam pap ma na ju. Droeneuh kon urusan droeneuh nyang nak setujui peugöt batalion di Aceh nyan. Droeneuh tugaih droeneuh seumeubeuet lam pukoe ma nyan na. Bèk asai ka ijok péng, peubloe hadis. Nyang pap ma na, asai ka ipeuleumah péng, ka peubloe hadis nyoe. Peugah hadis meunoe, hadis meudeh. Neujak pap ma na hadis-hadis keudeh na peugah. Nyang ôk ma na. Lôn ureueng korban konflik uroe nyoe. Hah? Hanco ayah ku itimbak lé sipa-i Jawa uroe nyoe. Aduen ku meubrok tangkurak tameupak haram jadah keuh. Haram jadah, haram jadah. Nyang ka sokong-sokong, nyang sokong-sokong peuet boh batalion, hai ié kréh Jawa haram jadah, ka deungoe kèe peugah. Kayue selesaikan kasus pelanggaran HAM lé di Aceh. Bahkan dayah uroe jéh na pernah ibantai lé TNI nyan. Teungku Banta Kiah. Ha? Habéh na aneuk murit dan beserta droe geuh. Itimbak lé neutera jameun. Kasus pelanggaran HAM Simpang Kakaya. Rumoh Geudong. Geutanyoe ureueng Aceh na pernah igurèe saté geutanyoe lé TNI haram jadah nyan. Bèk ka neuôk ma na ju. Nyan keu Bupati Pidie Jaya, peue ka neupap ma na droeneuh pih. Nyang ôk ma na uroe nyoe, bèk that neujak peugah nyang lam kon-kon uroe nyoe. Haram jadah padé keuh. Lôn hai kuat peugah haba meunyak ni that lam pap ma na neupeugah haba na. Ka sokong nyoe sokong jéh, ka na pernah ipajoh ma na uroe jéh lé sipa-i. Göt that jai teujadi peumeurkosaan jameun uroe jéh, ulah sipa-i. Bèk ka neupap ma na ju nak dukong peuet boh batalion. Kon na ié teumé jaga ma droeneuh. Bèk neupike droeneuh ka bak untuk pertanian, untuk pertambangan, pukoe ma geuh. Hana teumé jaga nyan di TNI. Kon nyan tugaih hai. Lam pap ma na dum. Lam ôk ma na keureuja na. Na teungku dayah Seunudon, ka jeuet neujak pap ma na neujak peubloe-peubloe hadis uroe nyoe. Na peubloe-peubloe hadis ngon gara-gara na teumé sogok. Isogok na ngon péng inoe, na peubloe-peubloe ma na inoe. Bak abah na hadis, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Lam pap ma na péng hareuem. Péng hareuem lam situek na thom. Lam ôk ma na dum. Mupat. Hah? Droen-droen keu bupati sigoe teuk, kupeugah keu bupati, bèk taneupap ma na ban droeneuh keu bupati na. Kamoe na pernah teugurèe até uroe jéh ibantai keuluwarga kamoe di TNI. Nyoe sigoe teuk kupeugah keupada korban-korban konflik, syedara-syedara nyang korban-korban konflik, sagai bèk neudukong ié kréh asèe nyan na. Geutanyoe beusatu uroe nyoe untuk tabicarakan masalah nyan. Geutanyoe na pernah teugurèe até keuluwarga di Ipoh. Mari sama-sama tasuarakan uroe nyoe, jika peureulèe talawan awaknyan uroe nyoe. Ya pap ma na. Ié boh Jawa dum. Lôn hai kuat peugah haba meunyak ni. Hana kujak beuet ilôn. Hana kutu'oh mukadimah, mukadimah nyoe, mukadimah jih. Aneuk ôk ma na dum. Kan ni apa buet teuh keupeuntingan pruet, na keupeuntingan pribadi, na ma ijok péng nak peugah nyoe, nak peugah jih. Ai ni apa ma na keudeh ju.